Lakhai isi Tura Mamla constituency arlo Baithalangso Serdihun Aklam along Baithalangso Sport Association lapen Karbi Culture Society apharman longle chiri pho kethom do pusi penang arni pen chethanpon. Labangso aputhak kedamtang arni pherangke atum lapen rong asar Habe Pinpo pen kahumri dam ahut kelangpon mate inut abangphu Mainu Bora lapen amen kejongpon ke ahokpet kali. Lapen Mainu Bora alangli ke bangso alongle along longle amatsi ave pusi pachini. Lapen labangso BSA lapen KCS alongle along temporary aphan lothe kithi broiler afarm haihui kebi pon ke inut kaprek abangphu atum pensi katiki pon. Lapen bangso asai lake ajahak keding kachariji aphan kali lapen BSA KCS atum aphan karjupon pensi bangso adim along malomso aphan kachoklem pon pusi lothe katiki lapen broiler afarm kachobi pon atum pen pherangke atum angno chethandun rinti sita bangso alongle aputhak kaike pusitame KCS, BSA lapen Habe Pinpo atum pen anparta kedo-an atum pen pusitame cherok tokver nangji. Athe bangso alongle ke komatne jongjong aphan kali, lake Baithalangso Karbi Jutang Jubat Asong lapen Baithalangso Sport Association lapen Pinpo Sar Habe atum henlo ahemphu lo. Lasi bangso alongle ke kachelang kenangsot lapen lapu ahin anatthu bangso alongle ke Karbi Anglong alongle mate BSA lapen KCS alongle pulote kosonsi Kathiatoli Development Block pen scheme nangkele rok pen bangso adrain ahut longpoplo. Bangso aputhak BSA lapen KCS atum ahin pen ketarlip kenangsot. Baithalangso pen Khoya Tisso kedo lai.